Dans un monde où le rêve et la réalité se confondent, un voyageur solitaire marche sur un chemin inconnu, entouré de tours mystérieuses qui s'élèvent comme des racines vivantes. Les couleurs de la nuit s'entrelacent dans des teintes de bleu profond et de pourpre, tandis qu'un rayon de lumière perce l'horizon, guidant ses pas dans l'obscurité. Qu'est-ce qui l'attend au bout de ce chemin? Plongez dans ce monde énigmatique et laissez votre esprit voyager au-delà de l'imaginable.